Tasalo BJP Brwiduisani Ambassa Mondol Committee ni bising khopjak 29 nong booth eba Khadang Para amchaio Bijoy Bodolni kaisa bodol hamani panda songchajakha. Asalni pandao khungchar nukhungni khorok 19 voter Tipra Motha yakarwi Bijoy Bodolni panda romphaikha. Kwtal bodol hamnairokno lamsogwi naharkha BJP Brwiduisani Ambassa Mondol Committee ni kasko Chandan Bhumik, manjakha Mondol Committee ni tangphang Brojendra Debbarma khobwi kubuni adongrok. Bwskangni 2023 chongbarino rwgwino haphango tongnai Bijoy Bodol phan phunugwi kholao ongkhorjak. Aboni bagwino kwrwng kwrwng thaio juda juda samung bwtang yago naharwi tongo bodol hamani pandarokbo. Phaimani karon khe Tipra Mothani thikno ang selected member no. Karon ang phaimani uddesho khe ajang bai khe mane suk subidar phano kwrwi, main khe suk subidar ma panda phano chwng to je sorkar bortoman tonima aboro se chini suk subidar chole tongnai, aboni bagwi chwng ma phaigram no klaiha mane khakchangni no ma phaiha khe asol khe chwng suk subidar se nango je kunu jaga, suk subidar bai khe abo to chwng to ma phainai no. Aboni bagwi chwng ang je ani somorthon rokno pho ang saima manwi pho ang rimaya. Ang bari opoman pho nakhe. Ano to paisani no bele. Puila khe rinai rinai hi. Abo to. Rinai hi no sao, karon risi rimaya hingkhe asol main sukti kwrwi ba. Sukti kwrwi ni bagwi rimaya thik no bra. Khe amano je ani ang jai khusi ang bortoman sorkar abono no ang le ma phaigram no klaiha. Aswkno pairi ma tegrani ha khe. Jesi klau sabo bo se ba. আজকে আমাদের 47 বিধানসভার 29 নম্বর বুথ, এই খতাঙ্গপাড়া। এখানে আমাদের এই আট পরিবারের 19 জন ভোটার, তারা সবাই দীর্ঘদিন ধরে মথা, তিপ্রা মথার সঙ্গে যুক্ত ছিলেন, সক্রিয় কর্মী, কেউ পঞ্চায়েতের সদস্য, এইভাবে গুরুত্বপূর্ণ ওয়ার্কার তারা। তারা সবাই এদের মথার মানে কাজকর্মে বীতশ্রদ্ধ হয়ে এবং উন্নয়ন বিরোধী সমস্ত কথাবার্তা বলে এবং মানুষকে বিভ্রান্ত করার চেষ্টা করে, এরা বুঝতে পেরেছেন। তাই আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির সঙ্গে এসে তারা উন্নয়ন কর্মযজ্ঞে যোগদান করতে চায় এবং গ্রামের উন্নয়নের জন্য তারা সবার পাশে থেকে সবাইকে এক সঙ্গে নিয়ে তারা কাজ করতে চায়। তাই এদেরকে আজকে আমরা সবাই, কর্মী নেতা সবাই আমরা মিলে আজকে এই ওনাদেরকে আমরা গ্রহণ করলাম, এক্ষুনি মিটিং করলাম এবং ওনারা সবাই খুশি, আমরাও খুশি।